Mustamäel Männi pargis on nädalavahetusel toimetanud vandaalid, kes on seal asuva laste mänguväljaku ja selle ümbruse graffititega täis sodinud. Mustamäe linnaosa vanem pani isiklikult välja 500 eurot sodijate tabamiseks. Tänavakunsti on ikka aastasadu harrastatud nii Eestis kui mujal maailmas, kuid see sigadus, mis nädalavahetusel Männi pargis Mustamäel toimus, on ikka täielik vandalism. Sel pühapäeval laekus Mustamäe linnaosavalitsusele palju murelikke teateid. Äsja korda tehtud Männi pargis on huligaanid oma olematud kunstiannet ekspressiivselt väljendanud ja pargi täis sodinud. Mustamäe linnaosavanem Lauri Laats pakub 500 eurot vihje eest, mis päti tabamiseni viib. Pöörusin politsei poole ja loomulikult ka kutsin üles kõiki linnaosa elanike, kui ka meie linnaosa külalisi andma ja märku. Äkki on võimalik seda inimest tuvastada ja omalt poolt isiklikult vahendites ma panin ka auhinna välja, et milleks oleks siis 500 eurot. Seekordne tegu kahjuks kaamerasse ei jäänud. Linnaosa vanema sõnul on kõige kurvem see, et kõigest kuu aega avatud park on juba võtnud jäleda ilme. Tuske just teebki see, et kui inimestel on see avatud ja inimesed ootasid seda, siis keegi võttis õiguse ja sodis meie siis nii-öelda ilusa pargi täis. Talendivabu kritseldusi leiab kogu linnast. Graffiti koristamise kulud jäävad kõigi maksumaksjate õlule ja tööpuudust puhastajatel ei ole. Kord nädalas ikka küsitakse. Et Lasnamäel on väga palju ja kesklinnas on, vanalinnas on igal pool. Küsitakse, jah. Kui midagi rasket ja keerulist ei ole ja värv ei ole nii väga tume, siis hinnad jäävad 5-7 euro vahele ruutmeetri kohta. Selliste huligaanidega tegeleb politsei ja peamiselt tabatakse neid pealtnägijate või kaamera silma läbi. Sellise tegude toimepanijate avastamisel ongi tegelikult kõige suurem roll just pealtnägijate tunnistusel, kui ka tegelikult tehnoloogia on, mis üldjuhul asub lähedal ja näiteks nendeks on kaamerad ja ka nende salvestused on. Mida kiiremini spray värviast teatatakse, seda suurem on tõenäosus teda tabada. Politseil on võimalik vandaalidele määrata nii rahaline trahv kui ka vanglakaristus. Selline praktika on näidanud, et taastuvõiguse rakendamine paneb noore mõtlema tekitatud kahjule ning ka oma teguviisi kahetsama. Kui keegi nägi Männi pargis kahtlast tegevust, siis antke sellest esimesel võimalusel teada ekraanil olevatel kontaktidel. Et leevendada pikkades distantsõpetes tekinud õpilünkasid ja mahajäämust, saavad koolid vastavalt vajadusele abiraha 40 eurot iga õpilase kohta. Seda siis neile, kellele see peaks vajalikuks osutuma. Praktiliselt kõik Tallinna koolid seda toetust ka kasutavad. Pikk distantsõppeperiood on paratamatult toonud kaasa ka õpilünkasid. Õpilünkade täitmiseks on riik eraldanud 40 eurot õpilase kohta, mis on mõeldud kasutamiseks terve õppeaasta jooksul. Kuigi mahajäämine on kooliti erinev, kasutavad enamus Tallinna koole seda võimalust. Midagi katastroofilist ei ole. Et kindlasti kasvu üles nii-öelda rumalem põlvkond tänu sellele, et ta on mitu aastat pidanud distantsil olema. Samas kindlasti üks erilise lähenemist see kõik on vaja. Meil on seda raha, mis on nagu riigi poolt eraldatud ja oleme ikka ära kasutanud ja kasutama ka edaspidi. On vaja sellist kõrvalt abistajat, kes aitaks siis sellele järjele uuesti. Paljudes koolides on õpilaste järele aitamiseks moodustatud ka õpiabirühmad. Koolijuhtide sõnul vajavad eeskätt järele aitamist just lõpuklassid, kuna nende seas on rohkem ärevust ja hirmu, et äkki jääb midagi omandamata. Tuleb ikkagi suurendada õpioskusi. Ja see, kui mitmel õpilasel, kui suures mahus neid õpioskusi on vaja suurendada, see on nüüd väga individuaalne küsimus. Mõnega läheb kauem aega. Aga mõnega saab väga lihtsa vaevaga ja väga lühikese ajaga ta uuesti nii-öelda õiget pidi mõtlema suunata. Küll aga siis selle lisaraha eest me aitame järgi kõiki nii palju kui igale ühele täpselt seda õiges mahus ja doosis vaja läheb. Tallinna 57. üldhariduskoolist 32 kasutavad ka asendusõpetajate programmi teenust. Seeläbi pakutakse koolidele täiendavat tasuta asendusõpetajate tuge mahus 80 tundi koolikohta. Jaanuaris viidi Tallinnas läbi 700 asendustundi. Koolid vajavad tuge eelkõige reaalainetes, klassiõpetajatundis, eesti keeles ja kirjanduses ja ka ingliskeeles. Kindlasti ma usun, et see on tekitanud vaimse tervise probleeme ja sealt tulenevad ka õpiraskused, millega siis kindlasti kõik õpetajad püüavad ka tegeleda. Kõik, kes siis soovivad meiega liituda ja kellel on kõrgharidus või noorte ja lastega töötamise kogemus, on oodatud siis asendusõpetajate programmi ja asendusõpetajana ennast üles andma, et me saaksime siis kõigile koolidele tegelikult vajaliku tuge pakkuda.
Lisaks järeleaitamisele on oluline parandada ka õpilaste meeleolu ning hoiakut ning just sellele ka Tallinna koolijuhid oma õppekorralduses rõhuvad. Olukorras, kus meie iive on jätkuvalt negatiivne ning sündide arv väheneb, tõusis surmade arv eelmisel aastal hüppeliselt. See kurb statistika väljendub ka Tallinna kalmistute töös. Sellel aastal tuleb linnal kasutusele võtta cirka hektari jagu uusi matmisalasid. Kui 2019. aastal laiendati Tallinna kalmistute matmisalasid, eeldati, et nendest jagub päris pikaks ajaks. Nüüd tuleb tunnistada, et kalmistute uued kvartalid on eelmise aastaga täitunud arvatust oluliselt kiiremini. Nüüd me oleme jõudnud juba sinna, kus meie need varem ette valmistatud kvartalid hakkavad täis saama, sest ega see ei ole ju kellegilega arusaamatu, sest et me ju eelmine aasta mätsime üle 5000. 5000 matust aastas, see on ilmselge rekord võrreldes senisega, mil keskmiselt on olnud 4000 matust aastas. Tööd on kindlasti palju rohkem. Võrreldes üleelmise aastaga on ikkagi matuseid palju rohkem. Et praegu talvel on siin kirste rohkem, aga kevadel kindlasti tulevad need urnid, mis lihtsalt hoitakse nüüd korona hirmus ka, et inimesed ei taha kokku saada. Ja no kevadel on ilusam ka matta. See omakorda tähendab, et pandeemia ajal tuleb keskmiselt aastas ette valmistada ligi hektari suuruses uusi matmisalasid, põhiliselt Liiva ja Pärnamäe kalmistul. Me ei tea, mis toob see aasta, aga praegu vähemalt tundub küll, et ega ta ei hakka erinema eelmisest aastast. Kaua oodatud Tallinna muusika- ja balletikool on kohe valmis saamas. Kaie Kõrb on ennast juba balletisaalidesse sisse seadnud ja esimesed tunnidki tehtud. Suures majas saavad kokku Tallinna muusikakeskkool, Tallinna balletikool ja Georg Otsa nimeline muusikakool. See maja pakub nüüd tulevastele muusikutele üheskoos harjutamise esmaklassilisi tingimusi. Vastuvõttu uude kooli algab juba aprillis. Seda, et valmiva Tallinna muusika- ja balletikooli ehk MUBA uued õpperuumid on igati helikindlad, demonstreerisid ka tänased näidistunnid. Klassiruumid ja proovisaalid on ehitatud just nii, et sisse ei kostuks tänavamüra ning klassiruumis tehtav muusika ei hakkaks üksteist segama. Kulmarid ei eksi ja Marid ei eksi. Külas praegu MUBA uues majas kõige esimest korda jazzmuusika. MUBA rütmimuusika loovjuht Reigo Afen ütleb naljatledes, et uued ruumid on tõepoolest väga head, kuigi trummaritel pidavad olema üsna väikesed nõudmised. Kui on piisavalt palju põrandapinda, et trummid mahuvad ära ja naaber ei tule kohe harjavarega kallale, siis on juba tegelikult tavaliselt väga hästi. Olles õppinud Sibelius Akadeemias ja külastanud kümneid koole, et siis ma pean ütlema, et tingimused on suurepärased. MUBA nimetuse alla koonduvad sügisest kolm kooli. Tallinna muusikakeskkool, Tallinna balletikool ja Georg Otsa nimeline muusikakool. Plaan on 1. septembril kool avada ja tundub, et see on täiesti reaalne. 23,000 ruutmeetrit, et siis seda ikkagi valmis saada. Seal läheb aega ja pillid on vaja veel sisse tuua. Ja, et ehitaja sisuliselt peab siis jaanipäevaks saama oma asjad tehtud, et jõuaks veel mööbli sisse tuua ja siin sadakond klaverit. Uues majas saab olema palju ruumi ja palju uusi võimalusi. Muusikutele tuleb näiteks suur helistuudio ning kuna kool on üleriigiline, on majas olemas ka õpilaskodu 74 kohaga. Suureks boonuseks on aga suur esinemissaal. Vaatajaid ta mahutab üle 400. Siin on ring rõdu, et kui kõik ilusti täis panna, siis on julgelt üle 400 koha siin. Kui palju ta mahutab esinejaid, noh, siia mahub korralik sümfooniorkester kindlasti lava peale ära. Täies koosseisus ja siin jõuab kindlasti palett ära. Saab teha tarvilikul määral liikumisi ja ta on isegi natuke suurem kui tänane Estonia lava. Ka Tallinna balletikooli direktor ja MUBA balletti ja kaasaegse tantsu õppejuht Kaie Kõrb on õnnelik oma lava üle. Ja mis on veel siis tantsi jaoks vaja kui oma lava? Et me ei pea kuskil järjekorras seisma, et palun lubage meid sinna või kuhugile mujale. Et see on nagu minu mõelest tõesti nagu kõige suurem õnn plus need suurepärased saalid. Et ühe katuse all on koondatud nii muusika kui tantsuõppe, siis ootavad tegijad ise sünergia tekkimist eri koolide õppesuundade vahel ning et juurde tuleb uus ja avatum põlvkond. Kuna siin on klassikaline muusika, kõigis oma paljususes heliloomingu ja kõikide muudega, rütmimuusika, jazzi, rocki ja kõikide oma paljusustega tants, eelkõige balettile, aga seal sees on ka kaasaegne tants. Et kui nad kokku saavad, omavahel suhtlevad, et esiteks nad saavad endale terveks eluks inimesed, kellega koos töötada, sest muusika ja tantsu ühendused, erinevate kunstide ühendused on
sealt võib alati midagi väga ootamatut, väga toredat tulla. Vastuvõtu katsed kõigisse kolme kooli algavad juba aprillis. Katsed toimuvad veel vanades majades, kuid kindel on, et uut kooliaastat alustatakse juba uues majas. On muuseumi rottide jagamise aeg. 2021. aasta parima püsinäituse tiitli ja suure muuseumi rotti võitis Eesti Vabaõhumuuseumi näitus kolhoosi korterelamu. Auhindu said veel mitmed teisedki Tallinna muuseumid, teiste seas Meremuuseum parima teadusürituste korraldamise eest. Vabaõhumuuseum Rocca al Mares on aastaid püüdnud suurt muuseumi rotti saada. See õnnestus alles nüüd püsinäitusega kolhoosi korterelamu. Selle aasta püsinäituste võitja on korterelamu. Kuna muuseumidel on ikkagi eesmärgiks näidata neid päriselt ühel hetkel ehitatud maju, mitte lihtsalt teha koopiat, siis me tõime selle maja siis Räbikülast, mis on Otepää kandist Valgamaal, väga-väga kaugel Tallinnast, 1-200 kilomeetrit ja täiesti uut tehnoloogiat kasutades seda, mida Eestis mitte kunagi varem pole tehtud. Ehk siis teisaldasime ta tükkidena, lõigatud 32 tükkiks. Kolhoosiaegses elamus näidatakse nelja pere elamist. Vastavalt siis 60-ndatel, 70-ndatel, 90-ndatel ja selle sajandi 10-ndatel. Eelmisel aastal suure roti pälvinud Meremuuseum sai rahvusvahelise konverentsi laevaleidude digitaalse uurimise võimalused eest aasta parimaks teadusürituse korraldajaks. Eelmise aasta suur rott võib-olla oli selline inspiratsioon meie tänavusele rottile, nimelt, et tähtieksponaat Koge. Kui me avasime Paksu Margareeta, siis tekis küsimus, et kuidas seda laiemale publikule tutvustada ning laiendada uurimisvõimalusi. No meie teemaks seekord oli digitaalarheoloogia. Ja nagu me teame, see on väga uus ja arenev valdkond, kus veel puuduvad ühtsed standardid ja metodoloogiad ning väga elav diskussioon just meil tekiski metodoloogia üle. Samamoodi püüdsime luua ning arendada Läänemere piirkonnas oma võrgustiku nendel teemadel. Kõige kaalukamaks konserveerimistööks oli Eesti Loodusmuuseumi projekt kalatopiste uurimine ja konserveerimine Eesti Loodusmuuseumi kogude baasil. Kogukonna sõbrakategoorias pälvis võidu Tallinna Linnamuuseum. Muuseumi auhindade konkursile laekus tänavu 93 taotlust. Välja jagati 11 rotti.